salut d'Urtudou, de Edmat et Tuto Braise. Amant, Mamb et Carnoat, et Kreis Braise et vite du soleil, Traunien Arzent. Amant maon var gador main braise a tro drodin eus kant trizek delouen e bepini a zo ursan eus braise. Hag ar aktresma a zo aktresent tom fol ar pal a zo lakat ouspen 1000 delouen amant e kreiz braise hag evit lakat var vel sevenadur a glad braise. Ne ar aktresma a zo bet krouet ba unek bloaso dija hag ur berntud a zo ton da vel an arzourien ar an delouen oman. Amant a drandin, san tudual. Ar sanman a zo un tamm spécial. Unan eus a re o deus krouet braise. Ne bezeus 16, ne san briek, san malo, san zamzun, san karouintin. Bepini a zo un eskopi eus braise. Hag ne ba reze a zo bet ar zeiz kenta a zo bet laket va an draunien evit setu evit lakat d'un tamm krouedigez a an draunien evel ma zo bet 107 krouet braise. E an delwenouman a zo souezus memestra un dra braspontus pe metrad pe c'hwer penoz e savet un dra gise diom da vel an arzourien. Kizeladurioù moderne eo. Ne vez ket graet gant vel boutin gant ar morzol hag ur pik. Ne vez ket graet gant an draze. Ur miz on eus d'ober. Bon, tu zo kaout un tamm muioc'h a wechou, mais normalement ur miz eo ur kizeladur. Stristre. Ur marathon eo pen da ben. Bezon noir choaz evit kaout dioumogen a oa barz. Neuze inis an terve. A bezeus ur mogen all an eus kemeret vid ober ar c'hizeladurman. Eo kentor mogen a roemar. Ini kostez ar mezom, plomodiern a gal. Neuze ur roe war ar mar, amant. A bezeus an arz ive hag an arz a zo kentor mogen al ler gant luziet tre, enfin un dra pa gant davad, neus ket a kristianiez. Neus ket neket ur meskaj ben ar fin nan pa gant davad? Gant ar c'hizeladurman, neket ur meskaj. Pa gant? Muioc'h pa gant eget kristianeo amañ. Penaos evit diba bet ar sant ben ar fin lare de vedior grit an rae, per hui a zibab penaos? Lavaret vez diomp ober ar santman. Rak an tud ar roac'han, ar mesen, goul, enfin a wechou deus kentor c'hoant ar c'hizelerman, da skouersinou, pe an enez, pe kito, pe me, pe inanal. Neuze kentor d'ar mesen ar choaz piou vez kemeret vid ober ar c'hizeladur. Hag ne penaos hui a zo te eus braise, ne, me bez eus tud un tamm o ton eus lerioal, penaos ve diba bet an arzourien? An arzourien a zo rediet chome braise. Vel ar main nemet main braise a zo amañ, hag an arzourien nemet arzourien braise int. Me bon, ne ket gant ar goad evez gwelet an draze, kentor gant ar chomler. Neuze bezeus unan a teue eus bro Syria, bezeus unan all eus bro India, bezeus unan all eus bro Portugal, hag reoal eus un tamm e pepler e brochal, pe braise ive, me red eo bezan staliet de braise. Ok. Mem eus lennet da ben ar fin ar pal a oa lakat 1000 delouen. Neus ket da plas, man. Neus ket da plas penaos vo gret, ne? Red eo kaout douar o nevez, pe ar menoz zo
ober ribinou, gant lakad an delwen a ribin, bez eus an en koz betek karez, bez eus reoual betek l'erhioal. Ah ben ar fin eve fe ent ar sen, quoi. Ya. Anoet pe fe labour a evit degoulas sauton, quoi. Ba meor sur a war. Meilleur, ça, ouais. Ouspen pevaran mil den a ze be bload avel an delwenou. Ne gure a andraze a zo braokenan, a l'air a zo dispar, mais da ziwal memestra n'avait fait que dava donner un espace ebreiz rag e halbeza dangereuse evit a l'air, evit dans nature, hag evit an dud a zo chomeno. Mais bon, evit poen made lakad kreiz breiz da adveva, ne ma peus an huye dizolei a l'air hag gwelet an dremwel gant an delwenou, a ze zo braokenan. Ne se tu me zo vant da agendat da zizolei entam. Allez, ken a c'hanta tro tidou.